Lettre A du dictionnaire des idées reçues. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Dictionnaire des idées reçues de Gustave Flaubert. Lettre A. Abélard. Inutile d'avoir la moindre idée de sa philosophie, ni même de connaître le titre de ses ouvrages. Faire une allusion discrète à la mutilation opérée sur lui par Fulbert. Tombeau d'Héloïse et d'Abélard. Si l'on vous prouve qu'il est faux, s'écriez « Vous m'ôtez mes illusions !» Abricot. Nous n'en aurons pas encore cette année. Absalon. S'il eût porté perruque, Joab n'aurait pu le tuer. Nom facétieux à donner à un ami chauve. Absinthe. Poison extra-violent. Un verre et vous êtes mort. Les journalistes en boivent pendant qu'ils écrivent leurs articles. A tué plus de soldats que les Bédouins. Académie française. La dénigrer. Mais tâchez d'en faire partie si on peut. Accident. Toujours déplorable ou fâcheux. Comme si on devait jamais trouver un malheur une chose réjouissante. Accouchement. Mot à éviter. Le remplacer par événement. Pour quelle époque attendez-vous l'événement? Achille. Ajoutez « au pied léger ». Cela donne à croire qu'on a lu Homère. Actrice. La perte des fils de famille. Sont d'une lubricité effrayante, se livrent à des orgies, avalent des millions, finissent à l'hôpital. Pardon, il y en a qui sont bonnes mères de famille. Adieu. Mettre des larmes dans sa voix en parlant des adieux de Fontainebleau. Adolescent. Ne jamais commencer un discours de distribution des prix autrement que par « jeunes adolescents », ce qui est un pléonasme. Affaire, les. Passe avant tout. Une femme doit éviter de parler des siennes. Sont dans la vie ce qu'il y a de plus important. Tout est là. Agent. Terme lubrique. Agriculture. Une des mamelles de l'État. L'État est du genre masculin, mais ça ne fait rien. On devrait l'encourager. Manque de bras. Aïe. Tue les vers intestinaux et dispose au combat de l'amour. On en frotta les lèvres de Henri IV au moment où il vient au monde. R. Toujours se méfier des courants d'air. Invariablement, le fond de l'air est en contradiction avec la température. Si elle est chaude, il est froid, et l'inverse. Airain. Métal de l'Antiquité. Albâtre. Sert à décrire les plus belles parties du corps de la femme. Albion. Toujours précédé de blanche, perfide, positive. Il s'en est fallu de bien peu que Napoléon en fît la conquête. En faire l'éloge, la libre Angleterre. Alcibiade. Célèbre par la queue de son chien. Type de débauché. Fréquentait Aspasie. Alcoolisme. Cause de toutes les maladies modernes. Voir absinthe et tabac. Allemagne. Toujours précédée de blonde, rêveuse. Mais quelle organisation militaire. Allemand. Peuple de rêveurs. Vieux. Ce n'est pas étonnant qu'il nous ait battus, nous n'étions pas prêts. Ambitieux. En province, tout homme qui fait parler de lui. Je ne suis pas ambitieux, moi. Veut dire égoïste ou incapable. Ambition. Toujours précédée de folle quand elle n'est pas noble. Amérique. Bel exemple d'injustice. C'est Colomb qui l'a découvrit et elle tire son nom d'Amérique Vespus. Sans la découverte de l'Amérique, nous n'aurions pas la syphilis et le phylloxéra. L'exalter quand même, surtout quand on n'y a pas été. Faire une tirade sur le self-government. Amiral. Toujours brave. Ne jure que par 1000 sabords. Androclès. Citer le lion d'Androclès à propos de Dompteur. Ange. Fait bien en amour et en littérature. Anglais. Tous riches. Anglaise. S'étonner de ce qu'elles ont de jolis enfants. Antéchrist. Voltaire. Renan. Antiquité.
et tout ce qui s'y rapporte, poncif, embêtant. Antiquité, les, sont toujours de fabrication moderne. Aplomb, toujours suivi de infernal ou précédé de rude. Appartement de garçon, toujours en désordre, avec des colifichets de femmes traînant ça et là. Odeur de cigarette, on doit y trouver des choses extraordinaires. Arbalète, belle occasion pour raconter l'histoire de Guillaume Tell. Archimède, dire à son nom, « Eureka, donnez-moi un point d'appui et je soulèverai le monde. » Il y a encore la vis d'Archimède, mais on n'est pas tenu de savoir en quoi elle consiste. Architecte, tous imbéciles, oublie toujours l'escalier des maisons. Architecture, il n'y a que quatre ordres d'architecture. Bien entendu qu'on ne compte pas l'égyptien, le cyclopéen, l'assyrien, l'indien, le chinois, le gothique, le roman, etc. Argent, cause de tout le mal. Auri sacra fames, le dieu du jour, ne pas confondre avec Apollon. Les ministres le nomment traitement, les notaires émoluments, les médecins honoraires, les employés appointements, les ouvriers salaires, les domestiques gages. L'argent ne fait pas le bonheur. Armée, le rempart de la société. Arsenic, se trouve partout, rappelait Madame Lafarge. Cependant, il y a des peuples qui en mangent. Art, ça mène à l'hôpital. À quoi ça sert, puisqu'on le remplace par la mécanique qui fait mieux et plus vite. Artistes, tous farceurs. Vantez leur désintéressement. Vieux. S'étonner de ce qu'ils sont habillés comme tout le monde. Vieux. Gagnent des sommes folles, mais les jettent par les fenêtres. Souvent invités à dîner en ville. Femme artiste ne peut être qu'une catin. Ce qu'ils font ne peut s'appeler travailler. Aspic. Animal connu par le panier de figues de Cléopâtre. Assassin. Toujours lâche, même quand il a été intrépide et audacieux. Moins coupable qu'un incendiaire. Astronomie. Belle science. N'est utile que pour la marine. À ce propos, rire de l'astrologie. Athée. Un peuple d'athées ne saurait subsister. Auteur. On doit connaître des auteurs. Inutile de savoir leur nom. Autruche. Digère les pierres. Avocat. Trop d'avocats à la chambre. Ont le jugement faussé. Dire d'un avocat qui parle mal, oui, mais il est fort en droit. Fin de la lettre A. Enregistrée par Ezoa, en Belgique, en septembre 2008. Lettre B du Dictionnaire des idées reçues. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Enregistré par Didier. Dictionnaire des idées reçues de Gustave Flaubert. Lettre B. Baccalauréat. Tonne et contre. Badaud. Tous les Parisiens sont des badauds, quoique sur 10 habitants de Paris, il y ait 9 provinciaux. À Paris, on ne travaille pas. Badigeon, dans les églises. Tonner contre. Cette colère artistique est extrêmement bien portée. Bagnolet, pays célèbre par ses aveugles. Bague. Il est très distingué de la portée au doigt indicateur. La mettre au pouce est trop orientale. Porter des bagues déforme les doigts. Bâillement. Il faut dire « Excusez-moi, ça ne vient pas de l'ennui, mais de l'estomac. » Baiser. Dire « embrasser ». Plus décent. Tout larcin. Le baiser se dépose sur le front d'une jeune fille, la joue d'une maman, la main d'une jolie femme, le cou d'un enfant, les lèvres d'une maîtresse. Ballon.
Avec les ballons, on finira par aller dans la lune. On n'est pas prêt de les diriger. Bandit. Toujours féroce. Banquet. La plus franche des cordialités ne cesse d'y régner. On en emporte le meilleur souvenir et on ne se sépare jamais sans s'être donné rendez-vous pour l'année prochaine. Un farceur doit dire, au banquet de la vie, infortuné convive, etc. Banquier. Tous riches. Arabes, loups, cerviers. Baragouin. Manière de parler des étrangers. Toujours rire de l'étranger qui parle mal français. Barbe. Signe de force. Trop de barbe fait tomber les cheveux. Utile pour protéger les cravates. Barbier. Aller chez le frater, chez Figaro. Le barbier de Louis XI. Autrefois saignait. Bas-bleu. Terme de mépris pour désigner toute femme qui s'intéresse aux choses intellectuelles. Citer Molière à l'appui. Quand la capacité de son esprit se hausse, etc. Base de la société. Id est. La propriété, la famille, la religion, le respect des autorités. En parler avec colère si on les attaque. Basilique. Synonyme pompeux d'église et toujours imposante. Basque. Le peuple qui court le mieux. Bataille. Toujours sanglante. Il y a toujours deux vainqueurs, le battant et le battu. Bâton. Plus redoutable que l'épée. Baudruche. Ne sert qu'à faire des ballons. Bayadère. Mot qui entraîne l'imagination. Toutes les femmes de l'Orient sont des bayadères. Voir odalisque. Beethoven. Ne prononcez pas Beethoven. Se pâmer quand même lorsqu'on exécute une de ses œuvres. Berger. Tous sorciers ont la spécialité de causer avec la Sainte Vierge. Bête. Ah, si les bêtes pouvaient parler. Il y en a qui sont plus intelligentes que des hommes. Bible. Le plus ancien livre du monde. Bibliothèque. Toujours en avoir une chez soi, principalement quand on habite la campagne. Bière. Il ne faut pas en boire, ça enrhume. Billard. Noble jeu. Indispensable à la campagne. Blonde. Plus chaude que les brunes. Voir brune. Bois. Les bois font rêver. Sont propres à composer des vers. À l'automne, quand on se promène, on doit dire « De la dépouille de nos bois, etc. » Bonne. Toute mauvaise. Il n'y a plus de domestique. Bonnet grec. Indispensable à l'homme de cabinet. Donne de la majesté au visage. Bossu. Ont beaucoup d'esprit. Sont très recherchés par des femmes lascives. Botte. Par les grandes chaleurs, ne jamais oublier les allusions sur les bottes de gendarmes ou les souliers des facteurs. N'est permis qu'à la campagne, au grand air. On n'est bien chaussé qu'avec des bottes. Boucher. Sont terribles en temps de révolution. Boudin. Signe de gaieté dans les maisons. Indispensable la nuit de Noël. Bouddhisme. Fausse religion de l'Inde. Définition du dictionnaire Bouillet. Première édition. Bouilli. Le. C'est sain. Inséparable du mot soupe. La soupe et le bouilli. Boulet. Le vent du boulet rend aveugle. Bourreau. Toujours de père en fils. Bourse. La. Thermomètre de l'opinion publique. Boursier.
tous voleurs. Bouton. Au visage ou ailleurs, signe de santé et de force du sang, ne point les faire passer. Braconnier. Tous forçats libérés, auteurs de tous les crimes commis dans les campagnes, doivent exciter une colère frénétique. Pas de pitié, monsieur, pas de pitié. Bras. Pour gouverner la France, il faut un bras de fer. Breton. Tous braves gens, mais entêtés. Broche. Doit toujours encadrer une mèche de cheveux ou une photographie. Brune. Plus chaude que les blondes, voire blonde. Budget. Jamais en équilibre. Buffon. Mettez des manchettes pour écrire. Fin de la lettre B. Lettre C du Dictionnaire des idées reçues. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Dictionnaire des idées reçues de Gustave Flaubert. Lettre C. Cachet. Toujours suivi de « tout particulier ». Cachot. Toujours affreux. La paille y est toujours humide. On n'en a pas encore rencontré de délicieux. Cadeau. Ce n'est pas la valeur qui en fait le prix. Ou bien ce n'est pas le prix qui en fait la valeur. Le cadeau n'est rien. C'est l'intention qui compte. Café. Donne de l'esprit. N'est bon qu'en venant du Havre. Dans un grand dîner, doit se prendre debout. L'avaler sans sucre, très chic, donne l'air d'avoir vécu en Orient. Calvitie. Toujours précoce et causée par des excès de jeunesse ou la conception de grandes pensées. Camarilla. S'indigner quand on prononce ce mot. Campagne. Les gens de la campagne meilleurs que ceux des villes enviaient leur sort. À la campagne, tout est permis. Habits bas, farces, etc. Canard. Viennent tous de Rouen. Candeur. Toujours adorable. On en est rempli ou on n'en a pas du tout. Canonnade. Change le temps. Carabin. Dorme près des cadavres. Il y en a qui en mangent. Carême. Au fond, n'est qu'une mesure hygiénique. Cataplasme. Doit toujours être mise en attendant l'arrivée du médecin. Catholicisme. A eu une influence très favorable sur les arts. Cauchemar. Vient de l'estomac. Cavalerie. Plus noble que l'infanterie. Caverne. Habitation ordinaire des voleurs. Sont toujours remplis de serpents. Cèdre. Celui du jardin des plantes a été rapporté dans un chapeau. Célébrité. Les célébrités. S'inquiéter du moindre détail de leur vie privée afin de pouvoir les dénigrer. Célibataires. Tous égoïstes et débauchés. On devrait les imposer. Se préparent une triste vieillesse. Censure. Utile, on a beau dire. Cercle. On doit toujours faire partie d'un cercle. Certificat. Garantie pour les familles et pour les parents est toujours favorable. Cérumen. Cire humaine. Se garder de l'ôter parce qu'elle empêche les insectes d'entrer dans les oreilles. Chacal. Singulier de chacos. Vieux, mais fait toujours rire. Chaleur. Toujours insupportable. Ne pas boire quand il fait chaud. Chambre à coucher. Dans un vieux château, Henri IV y a toujours passé une nuit. Chameau. A deux bosses et le dromadaire une seule. Ou bien le chameau a une bosse et le dromadaire deux. On s'y embrouille. Champagne. Caractérise le dîner de cérémonie. Faire semblant de le détester en disant que ce n'est pas du vin. Provoque l'enthousiasme chez les petites gens. La Russie en consomme plus que la France.
C'est par lui que les idées françaises se sont répandues en Europe. Sous la Régence, on ne faisait pas autre chose que d'en boire. Mais on ne le boit pas, on le sable. Champignons ne doivent être achetés qu'au marché. Chanteur avale tous les matins un œuf frais pour s'éclaircir la voix. Le ténor a toujours une voix charmante et tendre. Le baryton, un organe sympathique et bien timbré. Et la basse, une émission puissante. Chapeau. Protester contre la forme des chapeaux. Charcutier. Anecdote des pâtés faits avec de la chair humaine. Toutes les charcutières sont jolies. Chartreux. Passent leur temps à faire de la chartreuse, à creuser leur tombe et à dire « Frère, il faut mourir ». Chasse. Excellent exercice que l'on doit feindre d'adorer. Fait partie de la pompe des souverains. Sujet de délire pour la magistrature. Chat. Les chats sont traîtres. Les appeler tigres de salon. Leur couper la queue pour empêcher le vertigo. Châtaigne. Femelle du marron. Châteaubriand. Connu surtout par le beefsteak qui porte son nom. Château fort a toujours subi un siège sous Philippe Auguste. Cheminée fume toujours, sujet de discussion à propos du chauffage. Chemin de fer. Si Napoléon les avait eus à sa disposition, il aurait été invincible. S'extasier sur leur invention et dire « Moi, monsieur qui vous parle, j'étais ce matin à X, je suis parti par le train de X, là-bas, j'ai fait mes affaires, etc. Et à X heures, j'étais revenu. » Cheval. S'il connaissait sa force, ne se laisserait pas conduire. Viande de cheval. Beau sujet de brochure pour un homme qui désire se poser en personnage sérieux. Cheval de course. Le mépriser. À quoi sert-il? Chien. Spécialement créé pour sauver la vie à son maître. Le chien est l'ami de l'homme. Chirurgien. Ont le cœur dur. Les appeler bouchers. Choléra. Le melon donne le choléra. On s'en guérit en prenant beaucoup de thé avec du rhum. Christianisme. A affranchi les esclaves. Cidre. Gâte les dents. Cigares. Ceux de la régie, tous infects. Les seuls bons viennent par contrebande. Cirage. N'est bon que si on le fait soi-même. Clair-obscur. On ne sait pas ce que c'est. Clarinette. En jouer rend aveugle. Exemple. Tous les aveugles jouent de la clarinette. Classique. Les. On est censé les connaître. Clocher de village. Fait battre le cœur. Clou. Voir bouton. Clown. A été disloqué dès l'enfance. Club. Sujet d'exaspération pour les conservateurs. Embarras et discussion sur la prononciation de ce mot. Cochon. L'intérieur de son corps étant tout pareil à celui d'un homme, on devrait s'en servir dans les hôpitaux pour apprendre l'anatomie. Cocu. Toute femme doit faire son mari cocu. Coffre-fort. Leurs complications sont très faciles à déjouer. Cognac. Très funeste. Excellent dans plusieurs maladies. Un bon verre de cognac ne fait jamais de mal. Pris à jeun, tue le ver de l'estomac. Coït. Copulation. Mots à éviter. Dire « ils avaient des rapports ». Colère. Fouette le sang. Hygiénique de s'y mettre de temps en temps. Collège. Lycée. Plus noble qu'une pension. Colonie. No. S'attrister quand on en parle. Comédie. En vers, ne convient plus à notre époque. On doit cependant respecter la haute comédie. Castigat ridendo mores.
Comète. Rire des gens qui en avaient peur. Commerce. Discuter pour savoir lequel est le plus noble, du commerce ou de l'industrie. Communion. La première communion, le plus beau jour de la vie. Compas. On voit juste quand on l'a dans l'œil. Concert. Passe-temps comme il faut. Concession. N'en faire jamais. Elles ont perdu Louis XVI. Conciliation. Les prêcher toujours, même quand les contraires sont absolus. Concupiscence. Mot de curé pour exprimer les désirs charnels. Concurrence. L'âme du commerce. Confiseur. Tous les Rouennais sont confiseurs. Confortable. Précieuse découverte moderne. Congréganiste. Chevalier donnant. Conjuré. Les conjurés ont toujours la manie de s'inscrire sur une liste. Conservateur. Homme politique à gros ventre. Conservateur borné. Oui, monsieur, les bornes servent de garde-fou. Conservatoire. Il est indispensable d'être abonné au conservatoire. Constipation. Tous les gens de lettres sont constipés. Influe sur les convictions politiques. Contralto. On ne sait pas ce que c'est. Conversation. La politique et la religion doivent en être exclues. Copahue. Feindre d'en ignorer l'usage. Coq. Un homme maigre doit toujours dire qu'un bon coq n'est jamais gras. Corps aux pieds. Indique le changement de temps mieux qu'un baromètre. Très dangereux quand il est mal coupé. Citer des exemples d'accidents terribles. Corps de chasse. Dans les bois fait bon effet, et le soir sur l'eau. Corde. On ne connaît pas la force d'une corde. Est plus solide que le fer. Cordonnier. Né sous tort ultra crépidam. Corps. Si nous savions comment notre corps est fait, nous n'oserions pas faire un mouvement. Corset. Empêche d'avoir des enfants. Cosaque. Mange de la chandelle. Coton. Est surtout utile pour les oreilles. Courtisane. Est un mal nécessaire. Sauvegarde de nos filles et de nos sœurs, tant qu'il y aura des célibataires. Devrait être chassé impitoyablement. On ne peut plus sortir avec sa femme à cause de leur présence sur le boulevard. Sont toujours des filles du peuple débauchées par des bourgeois riches. Cousin. Conseiller au mari de se méfier du petit cousin. Couteau. Est catalan quand la lame est longue. S'appelle poignard quand il a servi à commettre un crime. Crapaud. Mâle de la grenouille. Possède un venin fort dangereux. Habite l'intérieur des pierres. Créole. Vit dans un hamac. Criminel. Toujours odieux. Critique. Toujours éminent. Est censé tout connaître, tout savoir, avoir tout lu, tout vu. Quand il vous déplaît, l'appelez Aristarque ou Eunuque. Crocodile. Imite le cri des enfants pour attirer l'homme. Croisade. Ont été bienfaisantes pour le commerce de Venise. Crucifix. Fait bien dans une alcôve et à la guillotine. Cuir. Tous les cuirs viennent de Russie. Cuisine. De restaurant. Toujours échauffante. Bourgeoise. Toujours saine. Du midi, trop épicé ou tout à l'huile. Cujas. Inséparable de Bartol. On ne sait pas ce qu'ils ont écrit, n'importe. Dire à tout homme étudiant le droit, « Vous êtes enfermé dans Cujas et Bartol. » Curacao.
Le meilleur est de Hollande, parce qu'il se fabrique à Curaçao une des Antilles. Cygne. Chante avant de mourir. Avec son aile, peut casser la cuisse d'un homme. Le cygne de Cambrai n'était pas un oiseau, mais un homme nommé Fénélon. Le cygne de Mantoue, c'est Virgile. Le cygne de Pessaro, c'est Rossini. Cyprès. Ne pousse que dans les cimetières. Tsar. Prononcer tsar, et de temps en temps autocrate. Fin de la lettre C. Enregistrée par Ezoa, en Belgique, en septembre 2008. Lettre D du Dictionnaire des idées reçues. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Enregistré par Didier. Dictionnaire des idées reçues de Gustave Flaubert. Lettre D. Daguerreotype remplacera la peinture, voire photographie. Damas, seul endroit où l'on sache faire les sabres, toute bonne lame est de Damas. Dame, tout pour les dames, honneur aux dames, ne jamais dire ces dames sont au salon. Danse, on ne danse plus, on marche. Danton, de l'audace, encore de l'audace, toujours de l'audace. Dartre, signe de santé, voire bouton. Darwin, celui qui dit que nous descendons du singe. Dauphin, porte les enfants sur son dos. Débauche, cause de toutes les maladies des célibataires. Déchaîné, on déchaîne ses chiens et les mauvaises passions. Décor de théâtre. N'est pas de la peinture, il suffit de jeter en vrac sur la toile un seau de couleur, puis on l'étend avec un balai et l'éloignement avec la lumière fait l'illusion. Décoration de la Légion d'honneur. La blaguer, mais la convoiter. Quand on l'obtient, toujours dire qu'on ne l'a pas demandé. Décorum donne du prestige, frappe l'imagination des masses. Il en faut, il en faut. Défaite s'essuie et elle est tellement complète qu'il n'en reste personne pour en porter la nouvelle. Défilé, toujours citer les Thermopyles. Le défilé des Vosges sont les Thermopyles de la France. C'est beaucoup dit en 1870. Déicide, s'indigner contre, bien que le crime ne soit pas fréquent. Déjeuner des garçons exige des huîtres, du vin blanc et des gaudrioles. Démêloir fait tomber les cheveux. Démosthène, ne prononcez pas de discours sans avoir un galet dans la bouche. Dents sont gâtées par le cidre, le tabac, les dragées, la glace, boire de suite après le potage et dormir la bouche ouverte. Dents œillères, dangereux de l'arracher parce qu'elle correspond à l'œil. L'arrachement d'une dent ne fait pas jouir. Dentiste, tous menteurs, se servent du baume d'acier. On les croit aussi pédicures, se disent chirurgiens comme les opticiens se disent ingénieurs. Dépuratif, se prend en cachette. Député, lettre, comble de la gloire. Tenez contre la Chambre des députés. Trop de bavards à la Chambre. Ne font rien. Dératé. Courir comme un dératé. Inutile de savoir que l'extirpation de la rate n'a jamais été pratiquée sur l'homme. Derby. Mot de course. Très chic. Descartes. Cogito ergo sum.
Désert. Produit des dattes. Dessert. Regretter qu'on n'y chante plus. Les gens vertueux le méprisent. Non, non, pas de pâtisserie, jamais de dessert. Dessin. L'art du. Se compose de trois choses. La ligne, le grain et le grainé fin. De plus, le trait de force. Mais le trait de force, il n'y a que le maître seul qui le donne. Christophe. Devoir. Les exiger de la part des autres, s'en affranchir. Les autres en ont envers nous, mais on n'en a pas envers eux. Dévouement. Se plaindre de ce que les autres en manquent. Nous sommes bien inférieurs aux chiens sous ce rapport. Diamant. On finira par en faire. Et dire que ce n'est que du charbon. Si nous en trouvions un dans son état naturel, nous ne le ramasserions pas. Diane. Déesse de la chasteté. Dictionnaire. En dire. N'est fait que pour les ignorants. Dictionnaire de rime. S'en servir. Honteux. Diderot. Toujours suivi d'Alembert. Dieu. Voltaire lui-même l'a dit. Si Dieu n'existait pas, il faudrait l'inventer. Dilettante. Homme riche, abonné à l'opéra. Diligence. Regretter le temps des diligences. Dîner. Autrefois, on dînait à midi. Maintenant, on dîne à des heures impossibles. Le dîner de nos pères était notre déjeuner, et notre déjeuner était leur dîner. Dîner si tard que ça s'appelle pas dîner, mais souper. Diogène. Je cherche un homme. Retire-toi de mon soleil. Diplomatie. Belle carrière, mais hérissée de difficultés, pleine de mystères. Ne convient qu'aux gens nobles. Métier d'une vague signification, mais au-dessus du commerce. Un diplomate est toujours fin et pénétrant. Diplôme. Signe de science. Ne prouve rien. Directoire. Le. Les honneurs du directoire. Dans ce temps-là, l'honneur s'était réfugié aux armées. Les femmes à Paris se promenaient toutes nues. Dissection. Outrage à la majesté de la mort. Diva. Toutes les cantatrices doivent être appelées diva. Divorce. Si Napoléon n'avait pas divorcé, il serait encore sur le trône. 10. Conseil des. On ne sait pas ce que c'est, mais c'est formidable. Délibéré masqué. En trembler encore. Jin. Nom d'une danse orientale. Docteur. Toujours précédé de bon et, entre hommes, dans la conversation, de foutre. Ah, foutre, docteur. Est un aigle quand il a votre confiance, n'est plus qu'un âne dès que vous êtes brouillé. Tous matérialistes. C'est qu'on ne trouve pas la foi au bout d'un scalpel. Doctrinaire. Les mépriser. Pourquoi? On n'en sait rien. Document. Toujours de la plus haute importance. Doge. Épouser la mer. On n'en connaît qu'un. Marino Faliero. Doigt. Le doigt de Dieu se fourre partout. Dolmen. Un rapport aux anciens Français. Pierre qui servait au sacrifice des druides. Il n'y en a qu'en Bretagne. On n'en sait pas plus. Dôme. Tour de forme, sic, architectural. S'étonner de ce que cela puisse tenir tout seul. En citer deux. Celui des Invalides, et celui de Saint-Pierre de Rome. Domicile, toujours inviolable. Cependant, la justice, la police, y pénètrent quand elles veulent. Je regagne mes pénates, je rentre dans mes lares. Domino,
on y joue d'autant mieux qu'on est gris. Dompteur, de bête féroce. Emploie des pratiques obscènes. Donjon, éveille des idées lugubres. Dormir, trop dormir épaissit le sang. Dortoir, toujours spacieux et bien aéré, préférable aux chambres pour la moralité des élèves. Dos, une tape dans le dos peut rendre poitrinaire. Douane, on doit se révolter contre et la frauder, voire octroi. Douleur, a toujours un résultat favorable, la véritable est toujours contenue. Doute, pire que la négation. Drap, tous les draps viennent d'Elbeuf. Drapeau, national, sa vue fait battre le cœur. Droit, le, on ne sait pas ce que c'est. Drôle, doit s'employer à tout propos, c'est drôle. Duel, tonner contre, n'est pas une preuve de courage, prestige de l'homme qui a eu un duel. Dupe, mieux vaut être fripon que dupe. Duputrin, célèbre par sa pommade et son musée. Dur, ajoutez invariablement comme du fer. Il y est bien dur comme la pierre, mais c'est moins énergique. Fin de la lettre D. Lettre E du dictionnaire des idées reçues. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Dictionnaire des idées reçues, de Gustave Flaubert. Lettre E. Eau. L'eau de Paris donne des coliques. L'eau de mer soutient pour nager. L'eau de Cologne sent bon. Ébéniste. Ouvrier qui travaille surtout l'acajou. Échafaud. S'arranger quand on y monte pour prononcer quelques mots éloquents avant de mourir. Écharpe. Poétique. Échec. Jeu d'ais. Image de la tactique militaire. Tous les grands capitaines y étaient forts. Trop sérieux pour un jeu, trop futile pour une science. Écho. Citer ceux du Panthéon et du pont de Neuilly. Éclectisme. Tonner contre comme étant une philosophie immorale. École. Polytechnique, rêve de toutes les mères. Vieux. Terreur du bourgeois dans les émeutes quand il apprend que l'école polytechnique sympathise avec les ouvriers. Vieux. Dire simplement « l'école » fait croire qu'on y a été. À Saint-Cyr, jeunes gens nobles. À l'école de médecine, tous exaltés. À l'école de droit, jeunes gens de bonne famille. Économie, toujours précédée de « ordre », mène à la fortune. Citer l'anecdote de Laffitte ramassant une épingle dans la cour du banquier Perregaux. Économie politique, science sans entrailles. Écrevisse, marche à reculons, toujours appelés les réactionnaires des écrevisses. Écrire, currente calamo, c'est l'excuse pour les fautes de style ou d'orthographe. Écrit bien écrit, mot de portier pour désigner les romans feuilletons qui les amusent. Écriture, une belle écriture mène à tout. Indéchiffrable, signe de science. Exemple, les ordonnances des médecins. Écume de mer, se trouve dans la terre, on en fait des pipes. Édile, tonner contre à propos du pavage des rues. À quoi songent nos édiles? Égoïsme, se plaindre de celui des autres et ne pas s'apercevoir du sien. Éléphant, se distinguent par leur mémoire et adorent le soleil. Émail, le secret en est perdu. Embonpoint, signe de richesse et de fainéantise. Émigrer,
gagner leur vie à donner des leçons de guitare et à faire la salade. Émir ne se dit qu'en parlant d'Abdelkader. Empire. L'empire, c'est la paix. Napoléon III. Enceinte. Fait bien dans les discours officiels. Messieurs, dans cette enceinte. Encrier. Se donne en cadeau à un médecin. Encyclopédie. En rire de pitié, comme étant un ouvrage rococo, et même tonné contre. Enfant. Affecter pour eux une tendresse lyrique, quand il y a du monde. Engelure. Signe de santé. Vient de s'être chauffé quand on avait froid. Enterrement. À propos du défunt. Et dire que je dînais avec lui il y a 8 jours. S'appelle obsèque quand il s'agit d'un général. Enfouissement quand c'est celui d'un philosophe. Enthousiasme. Ne peut être provoqué que par le retour des cendres de l'empereur. Toujours impossible à décrire, et pendant 2 colonnes, le journal ne parle que de ça. Entracte. Toujours trop long. Envergure. Se disputer sur la prononciation du mot. Épacte. Nombre d'or, lettre dominicale. Sur les calendriers, on ne sait pas ce que c'est. Épargne. Caisse de. Occasion de vol pour les domestiques. Épée. On ne connaît que celle de Damoclès. Regretter le temps où on en portait. Brave comme une épée. Quelquefois, elle n'a jamais servi. Éperon. Font bien à une paire de bottes. Épicure. Le mépriser. Épinard. Sont le balai de l'estomac. Ne jamais rater la phrase célèbre de Prudhomme. Je ne les aime pas, j'en suis bien aise, car si je les aimais, j'en mangerai et je ne puis pas les souffrir. Il y en a qui trouveront cela parfaitement logique et qui ne riront pas. Époque, la nôtre. Tonner contre elle. Se plaindre de ce qu'elle n'est pas poétique. L'appeler époque de transition, de décadence. Épuisement. Toujours prématuré. Équitation. Bon exercice pour faire maigrir. Exemple. Tous les soldats de cavalerie sont maigres. Bon exercice pour engraisser. Exemple. Tous les officiers de cavalerie ont un gros ventre. Il monte à cheval comme un vrai centaure. R. Des révolutions. Toujours ouverte puisque chaque nouveau gouvernement promet de la fermer. Érection. Ne se dit qu'en parlant des monuments. Érudition. La mépriser comme étant la marque d'un esprit étroit. Escrime. Les maîtres d'escrime savent des bottes secrètes. Escroc. Toujours du grand monde. Voir espion. Espion. Toujours du grand monde. Voir escroc. Esplanade. Ne se voit qu'aux invalides. Esprit. Toujours suivi d'étincelants. Court les rues. Les beaux esprits se rencontrent. Estomac. Toutes les maladies viennent de l'estomac. Étagère. Indispensable chez une jolie femme. Étalon. Toujours vigoureux. Une femme doit ignorer la différence qu'il y a entre un étalon et un cheval. Été. Toujours exceptionnel. Voir hiver. Éternuement. Après qu'on a dit « Dieu vous bénisse », engager une discussion sur l'origine de cet usage. Éternuer. C'est une raillerie spirituelle de dire « Le russe et le polonais ne se parlent pas, ça s'éternue. » Étoile. Chacun a la sienne, comme l'empereur. Étranger. Engouement pour tout ce qui vient de l'étranger, preuve de l'esprit libéral. Dénigrement de tout ce qui n'est pas français, preuve de patriotisme. Étrenne. S'indigner contre. Étrusque. Tous les vases anciens sont étrusques. Étudiant. Portent tous des bérets rouges, des pantalons à la hussarde, fumant la pipe dans la rue et n'étudient pas. Étymologie. Rien de plus facile à trouver avec le latin et un peu de réflexion.
eunuque, n'a jamais d'enfant, fulminé contre les castrats de la chapelle Sixtine. Évacuation. Les évacuations sont souvent copieuses et toujours de mauvaise nature. Évangile. Livre divin, sublime, etc. Évidence. Vous aveugle quand elle ne crève pas les yeux. Exaspération. Constamment à son comble. Exception. Dites qu'elle confirme la règle. Ne vous risquez pas à expliquer comment. Exécution capitale. Se plaindre des femmes qui vont les voir. Exercice. Préserve de toutes les maladies. Toujours conseillé d'en faire. Expirer. Ne se conjugue qu'à propos des abonnements de journaux. Exposition. Sujet de délire du 19e siècle. Extinction. Ne s'emploie qu'avec paupérisme. Extirper. Ce verbe ne s'emploie que pour les hérésies et les corps aux pieds. Fin de la lettre E. Enregistrée par Ezoa en Belgique en septembre 2008.
Lettre G du dictionnaire des idées reçues. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Dictionnaire des idées reçues de Gustave Flaubert. Lettre G. Gagne petit. Belle enseigne pour une boutique, comme inspirant la confiance. Gaieté. Toujours accompagné de folle. Galant homme. Suivant les circonstances, prononcez galantuomo ou gentleman. Galbe. Dire devant toute statue qu'on examine, ça manque de galbe. Galet. Il faut en rapporter de la mer. Gallophobe. Se servir de cette expression en parlant des journalistes allemands. Gamin. Toujours de Paris. Ne jamais laisser sa femme dire « Quand je suis gai, j'aime à faire le gamin. » Gant. Donne l'air comme il faut. Garde. La garde meurt et ne se rend pas. 8 mots pour remplacer 5 lettres. Garde-côte. Ne jamais employer cette expression au pluriel en parlant des seins d'une femme. Garde-chemin de fer. S'extasier devant elle et les donner comme modèle d'architecture. Gaucher. Terribles à l'escrime, plus adroits que ceux qui se servent de la main droite. Gendarme. Rempart de la société. Gendarmerie. Dite force publique ou maréchaussée. Gendre. Mon gendre, tout est corrompu. Génération spontanée. Idée de socialiste. Général. Est toujours brave. Fait généralement ce qui ne concerne pas son état, comme être ambassadeur, conseiller municipal ou chef de gouvernement. Génie. Le. Inutile de l'admirer. C'est une névrose. Génovéfin. On ne sait pas ce que c'est. Genre épistolaire. Genre de style exclusivement réservé aux femmes. Gentilhomme. Il n'y en a plus. Géomètre. Nul n'entre ici s'il n'est géomètre. Giaour. Expression farouche d'une signification inconnue, mais on sait que ça se rapporte à l'Orient. Gibelotte. Toujours faite avec du chat. Giberne. Étui pour bâton de maréchal de France. Gibier. N'est bon que faisant des. Girafe. Mot poli pour ne pas appeler une femme chameau. Girondin. Plus à plaindre qu'à blâmer. Glace. Il est dangereux d'en prendre. Glacier. Tous napolitains. Glèbe. Là. S'apitoyer sur la glèbe. Globe. Mot pudique pour désigner les seins d'une femme. Laissez-moi baiser vos globes adorables. Gloire. N'est qu'un peu de fumée. Gloria. Un gloria ne marche jamais sans sa consolation. Gobelin. Tapisserie des. Est une œuvre inouïe et qui demande 50 ans à finir. S'écrier devant « C'est plus beau que la peinture !» L'ouvrier ne sait pas ce qu'il fait. God damn. C'est le fond de la langue anglaise, comme disait Beaumarchais, et là-dessus on ricane de pitié. God save the king. Chez Béranger se prononce God save the king, et rime avec sauver, préserver. Gog. Toujours suivi de Magog. Gomme élastique. Est faite avec le scrotum de cheval. Gothique. Style d'architecture portant plus à la religion que les autres. Gourmet. Toujours précédé de raide. Goût. Ce qui est simple est toujours de bon goût. Doit toujours se dire à une femme qui s'excuse de la modestie de sa toilette. Grammaire. L'apprendre aux enfants dès le plus bas âge comme étant une chose claire et facile. Grammairien. Tous pédants. Gras. Les personnes grasses n'ont pas besoin d'apprendre à nager.
font le désespoir des bourreaux parce qu'elles offrent des difficultés d'exécution. Exemple, la du Barry. Grêlées. Les femmes grêlées sont toutes lascives. Grenier. On y est bien à 20 ans. Grenouille. La femelle du crapaud. Grisette. Il n'y a plus de grisette. Cela doit être dit avec l'air déconfit du chasseur qui se plaint qu'il n'y a plus de gibier. Grog. Pas comme il faut. Grotte à stalactites. Il y a eu dedans une fête célèbre, bal ou souper, donnée par un grand personnage. On y voit comme des tuyaux d'orgue. On y a dit la messe pendant la Révolution. Groupe. Convient sur une cheminée et en politique. Guérilla. Fait plus de mal à l'ennemi que l'armée régulière. Guerre. Tonner contre. Gulf Stream. Ville célèbre de Norvège nouvellement découverte. Gymnase. Le. Succursale de la Comédie-Française. Gymnastique. On ne saurait trop en faire. Exténue les enfants. Fin de la lettre G. Enregistrée par Ezoa, en Belgique, en septembre 2008. Lettre H du Dictionnaire des idées reçues. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Enregistré par Didier. Dictionnaire des idées reçues de Gustave Flaubert. Lettre H. Habit noir. Il faut dire frac, excepté dans le proverbe « l'habit ne fait pas le moine », auquel cas il faut dire froc. En province, est le dernier terme de la cérémonie et du dérangement. Habitude est une seconde nature. Les habitudes de collège sont de mauvaises habitudes. Avec de l'habitude, on peut jouer du violon comme Paganini. Hashish. Ne pas confondre avec le hashish qui ne provoque aucune extase voluptueuse. Haleine. La voix forte donne l'air distingué. Évitez les allusions sur les mouches et affirmez que ça vient de l'estomac. Hallebarde. Quand on voit un nuage menaçant, ne pas manquer de dire « il va tomber des hallebardes ». En Suisse, tous les hommes portent des hallebardes. Allier. Toujours sombre et impénétrable. Hamac. Propre au créole. Indispensable dans un jardin. Se persuader qu'on y est mieux que dans un lit. Hameau. Substantif attendrissant. Fait bien en poésie. Hanneton. Fils du printemps. Beau sujet d'opuscule. Leur destruction radicale est le rêve de tout préfet. Quand on parle de leur ravage dans un discours de comice agricole, il faut les traiter de funeste coléoptère. Akené, animal blanc du Moyen-Âge dont la race est disparue. Hara, la question des haras, beau sujet de discussion parlementaire. Harem, comparer toujours un coq au milieu de ses poules à un sultan dans son harem, rêve de tous les collégiens. Haran, fortune de la Hollande. Harpe. Produit des harmonies célestes. Ne se joue en gravure que sur des ruines ou au bord d'un torrent. Fait valoir le bras et la main. Hébreu. Est hébreu tout ce qu'on ne comprend pas. Éduque. Le confondre avec eunuque. Hélice. Avenir de la mécanique. Hémicycle. Ne connaître que celui des beaux-arts. Hémorroïde.
vient de s'asseoir sur les poils et sur les bancs de pierre. Mal de Saint Fiacre. Les hémorroïdes sont un signe de santé, il ne faut donc pas les faire passer. Henri III, Henri IV. À propos de ces deux rois, ne pas manquer de dire, tous les Henri ont été malheureux. Hercule. Les Hercules sont du Nord. Hermaphrodite. Excite la curiosité malsaine. Cherchez à en voir. Hernie. Tout le monde en a sans le savoir. Hérode. Être vieux comme Hérode. Hérostrate. Employé dans toute conversation sur les incendies de la commune. Heureux. En parlant d'un homme heureux, il est né coiffé. On ne sait pas ce que ça signifie et l'interlocuteur non plus. Hiatus. Ne pas le tolérer. Hiéroglyphe. Ancienne langue des Égyptiens, inventée par les prêtres pour cacher leurs secrets criminels et dire qu'il y a des gens qui les comprennent. Après tout, c'est peut-être une blague. Hippocrate. On doit toujours le citer en latin parce qu'il écrivait en grec, excepté dans cette phrase. Hippocrate dit oui, mais Galien dit non. Hippolyte. La mort d'Hippolyte, le plus beau sujet de narration que l'on puisse donner. Tout le monde devrait savoir ce morceau par cœur. Hirondelle. Ne jamais les appeler autrement que messagères du printemps. Comme on ignore d'où elles viennent, dire qu'elles arrivent des bords lointains. Poétique. Histrion. Toujours précédé de ville. Hiver. Toujours exceptionnel. Voir été. Et plus sain que les autres saisons. Obereau, de campagne. Avoir pour eux le plus souverain mépris. Homère n'a jamais existé, célèbre par sa façon de rire. Homo, dire « Ecce homo » en voyant entrer l'individu qu'on attend. Honneur, quand on en parle, faire la citation « L'honneur est comme une île escarpée et sans bord. On n'y peut plus rentrer dès qu'on en est dehors. » Il faut toujours être soucieux du sien, mais peu de celui des autres. Ok, pour le guérir, une clé dans le dos ou une peur. Horizon, trouver beau ceux de la nature et sombre ceux de la politique. Horreur, des horreurs, en parlant d'expression lubrique. On peut en faire, mais on ne doit pas en dire. C'était pendant l'horreur d'une profonde nuit. Hospitalité doit toujours être écossaise. Citez les vers. Chez les montagnards écossais, l'hospitalité se donne mais ne se vend jamais. Hospodar fait bien dans une phrase à propos de la question d'Orient. Hostilité. Les hostilités sont comme les huîtres. On les ouvre. Les hostilités sont ouvertes. Il semble qu'il n'y a plus qu'à se mettre à table. Hôtels ne sont bons qu'en Suisse. Hôte, exemple à donner à son fils. Hugo, Victor, a eu bien tort vraiment de s'occuper de politique. Huile d'olive n'est jamais bonne. Il faut avoir un ami à Marseille qui vous en fait venir un petit tonneau. Huître, on n'en mange plus, elles sont trop chères. Humeur. Se réjouir quand elle sort et s'étonner que le corps humain puisse en contenir de si grandes quantités. Humidité, cause de toutes les maladies. Hussard, prononcé housard, toujours précédé de gentil ou de fringant. Il plaît aux dames. Ne pas manquer la citation, toi qui connais les hussards de la garde. Hydre, de l'anarchie, du socialisme et ainsi de suite pour tous les systèmes qui font peur. Tâchez de la vaincre. Hydrothérapie. Enlève toutes les maladies et les procure. Hygiène. Doit toujours être bien entretenue. Elle préserve des maladies quand elle n'en est pas la cause. Hypothèque.
Demander la réforme du régime hypothécaire. Très chic. Hypothèse. Souvent dangereuse, toujours hardie. Hystérie. La confondre avec la nymphomanie. Fin de la lettre H. Lettre I du dictionnaire des idées reçues. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Enregistré par Aldor. Dictionnaire des idées reçues de Gustave Flaubert. Lettre I. Idéal. Tout à fait inutile. Idéologue. Tous les journalistes le sont. Idolâtre. Son cannibale. Iliade. Toujours suivi de l'Odyssée. Illisible. Une ordonnance de médecin doit l'être. Toute signature, idem. Cela indique qu'on est accablé de correspondance. Illusion. Affecté d'en avoir beaucoup, se plaindre de ce qu'on les a perdus. Ilote. Exemple à donner à son fils, mais on ne sait où les trouver. Image. Il y en a toujours trop dans la poésie. Imagination. Toujours vive. Sans défier. Quand on n'en a pas, la dénigrer chez les autres. Pour écrire des romans, il suffit d'avoir de l'imagination. Imbécile. Ceux qui ne pensent pas comme vous. Imbroglio. Le fond de toutes les pièces de théâtre. Immoralité. Ce mot, bien prononcé, rehausse celui qui l'emploie. Impératrice. Toute belle. Impérialiste. Tout gens honnête, poli, paisible, distingué. Imperméable. Imperméable. Très avantageux comme vêtement. Très nuisible, à cause de la transpiration empêchée. Impie. Donner contre. Importation. Vers rongeur du commerce. Impresario. Mot d'artiste qui signifie directeur, toujours précédé d'habile. Imprimé. On doit croire tout ce qui est imprimé. Voir son nom imprimé. Il y en a qui commettent des crimes rien que pour ça. Imprimerie. Découverte merveilleuse. A fait plus de mal que de bien. Inauguration. Sujet de joie. Incapacité. Toujours notoire. Plus on est incapable, plus on doit être ambitieux. Incendie. Un spectacle à voir. Incognito. Costume des princes en voyage. Incrustation. Ne se dit qu'en parlant de la nacre. Indolence. Résultat des pays chauds. Industrie, voire commerce. Infanticide, ne se commet que dans le peuple. Infect, doit se dire de toute œuvre artistique ou littéraire que le Figaro n'a pas permis d'admirer. Inféodé, injure très grave et de grand style à jeter à la tête d'un adversaire politique. Monsieur, vous êtes un féodé à la Camarilla de l'Elysée. Ne s'emploie qu'à la tribune. Infinitésimale. On ne sait pas ce que c'est, mais à rapport à l'homéopathie. Ingénieur. La première carrière pour un jeune homme. Connaît les sciences. Inhumation. Trop souvent précipité. Racontait des histoires de cadavres qui s'étaient dévorés le bras pour apaiser leur faim.
injure, doit toujours se laver dans le sang. Inné. Idée innée. Le blagué. Innocence. L'impassibilité la prouve. Innovation. Toujours dangereuse. Inondée. Toujours de la Loire. Inquisition. On a bien exagéré ces crimes. Inscription. Toujours cunéiforme. Inspiration poétique. Chose qui la provoque, la vue de la mer, l'amour, la femme, etc. Instinct. Supplé à l'intelligence. L'Institut. Les membres de l'Institut sont tous des vieillards et portent des abat-jour en taffetas vert. Institutrice. Sont toujours d'une excellente famille qui a éprouvé des malheurs. Dangereuse dans les maisons, corrompt le mari. Instruction. Laissez croire qu'on en a reçu beaucoup. Le peuple n'en a pas besoin pour gagner sa vie. Instrument. Les instruments qui ont servi à commettre un crime sont toujours contondants quand ils ne sont pas tranchants. Insurrection. Le plus saint des devoirs, Blanqui. Intégrité. Appartient surtout à la magistrature. Intrigue. Mène à tout. Introduction. Mot obscène. Invasion. Excite les larmes. Inventeur. Meurent tous à l'hôpital. Un autre profite de leur découverte. Ce n'est pas juste. Italie. Doit se voir immédiatement après le mariage. Donne bien des déceptions. N'est pas si belle qu'on dit. Italien. Tous musiciens. Tous traîtres. Ivoire ne s'emploie qu'en parlant des dents. Ivresse, toujours précédée de folle. Fin de la lettre I. Enregistré par Aldor. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Lettre J du dictionnaire des idées reçues. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Enregistré par Alexandre. Dictionnaire des idées reçues de Gustave Flaubert. Lettre J. Jalousie. Toujours suivie de effréné. Passion terrible. Les sourcils qui se rejoignent, preuve de jalousie. Jambage, droit de. Ne pas y croire. Jambon, toujours de Mayence, sans méfier à cause des trichines. Jansénisme, on ne sait pas ce que c'est, mais il est chic d'en parler. Japon, tout y est en porcelaine. Jardins anglais, plus naturels que les jardins à la française. Jarnac, coup de. S'indigner contre ce coup qui, du reste, était fort loyal. Jarretière. Doit toujours se porter au-dessus du genou quand on appartient au grand monde, au-dessous pour les femmes du peuple. Une femme ne doit jamais négliger ce détail de toilette, il y a tant d'impertinence au monde. Jaspe. Tous les vases des musées sont en jaspe. Javelot. Vaut bien un fusil quand on sait s'en servir. Jésuite. On la met dans toutes les révolutions. On ne se doute pas du nombre qu'il y en a. Ne point parler de la bataille des jésuites. Jeu. S'indigner contre cette fatale passion. Jeune fille. Articuler ce mot timidement. Toutes les jeunes filles sont pâles et frêles, toujours pures. Éviter pour elles toute espèce de livre, les visites dans les musées, les théâtres et surtout le jardin des plantes côté singe. Jeune homme. Toujours farceur, il doit l'être. S'étonner quand il ne l'est pas. Jeunesse. Ah, c'est beau la jeunesse.
toujours citer ces vers italiens, même sans les comprendre. O primavera, gioventù dell'anno. O gioventù, primavera della vita. Jockey. Déplorer la race des jockeys. Jockey Club. Ses membres sont tous des jeunes gens farceurs et très riches. Dire simplement le jockey, très chic, donne à croire qu'on en fait partie. John Bull. Quand on ne sait pas le nom en anglais, on l'appelle John Bull. Joie. La mère des jeux et des ris. On ne doit pas parler de ses filles. Joli. S'emploie pour tout ce qui est beau. C'est joliment joli et le comble de l'admiration. Jonc. Une canne doit être en jonc. Jouet. Devrait toujours être scientifique. Jouissance. Mot obscène. Jour. Il y a les jours de monsieur, le jour de barbe, le jour de médecine, etc. Il y a ceux de madame qu'elle appelle critiques à certaines époques du mois. Journaux. Ne pouvoir s'en passer, mais tenez contre. Leur importance dans la société moderne. Exemple, Figaro. Les journaux sérieux, la revue des deux mondes, l'économiste, le journal des débats, il faut les laisser traîner sur la table de son salon, mais en ayant bien soin de les couper avant. Marquer quelques passages au crayon rouge produit aussi un très bon effet. Lire le matin un article de ses feuilles sérieuses et graves, et le soir, en société, amener adroitement la conversation sur le sujet étudié afin de pouvoir briller. Juif, fils d'Israël. Les Juifs sont tous des marchands de lorgnettes. Jujube. On ne sait pas avec quoi c'est fait. Jury. C'est vertueux ne pas en être. Justice. Ne jamais s'en inquiéter. Fin de la lettre J. Enregistré par Alexandre, nkerly.wordpress.com. Lettre K, L, du Dictionnaire des idées reçues. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Enregistré par Aldor. Dictionnaire des idées reçues de Gustave Flaubert, lettre KL. Kaléidoscope. Ne s'emploie qu'à propos des salons de peinture. Keepsake. Doit se trouver sur la table d'un salon. Kiosque. Lieu de délice dans un jardin. Knut. Mot qui vexe les Russes. Coran. Livre de Mahomet où il n'est question que de femmes. Laboratoire. On doit en avoir un à la campagne. Laboureur. Que serions-nous sans eux? Lac. Avoir une femme près de soi quand on se promène dessus. Laconisme. Langue qu'on ne parle plus. Lacustres, les villes. Nier leur existence parce qu'on ne peut pas vivre sous l'eau. Lafayette, général célèbre par son cheval blanc. La Fontaine, soutenir qu'on n'a jamais lu ses contes, l'appeler le bonhomme, l'immortel fabuliste. Lagune, ville de l'Adriatique. Lait, dissous les huîtres, attire les serpents. Blanchit la peau, des femmes à Paris prennent un bain de lait tous les matins. Lancette, en avoir toujours une dans sa poche, mais craindre de s'en servir. Langouste, femelle du homard. Langue vivante, les malheurs de la France viennent de ce qu'on n'en sait pas assez. Latin, langue naturelle à l'homme. Gâte l'écriture, est seulement utile pour lire les inscriptions des fontaines publiques. Se méfier des citations en latin, elles cachent toujours quelque chose de leste. Laurier, empêche de dormir. Lavement, ne se dit qu'en parlant de la cérémonie du lavement des pieds. Légalité, la légalité nous tue. Avec elle, aucun gouvernement n'est possible. Léthargie. On en a vu qui durait des années.
libelle, on n'en fait plus. Liberté. Oh, liberté, que de crimes on connaît en ton nom. Nous avons toutes celles qui sont nécessaires. La liberté n'est pas la licence, phrase de conservateur. Libertinage ne se voit que dans les grandes villes. Libre-échange, cause des souffrances du commerce. Lieu. On fait plus vite une lieue que 4 kilomètres. Lièvre. Dort les yeux ouverts. Ligueur. Précurseur du libéralisme en France. Lilas. Fait plaisir parce qu'il annonce l'été. Linge. On n'en montre jamais trop, jamais assez. Lion. Est généreux. Joue toujours avec une boule. Bien rugi, lion. Et dire que le lion et le tigre sont des chats. Littérature. Occupation des oisifs. Littré. Ricaner quand on entend son nom. Ce monsieur qui dit que nous descendons des singes. Livre. Quel qu'il soit, toujours trop long. Lord. Anglais riche. Lorgnon. Insolent et distingué. Louis XVI. Toujours dire saint infortuné monarque. L'outre sert à faire des casquettes et des gilets. Lumière. Toujours dire fiat lux quand on allume une bougie. Lune inspire la mélancolie et peut-être habiter. Luxe perd les états. Lin. Animal célèbre pour son œil. Fin des lettres K et L. Enregistré par Aldor. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Lettre M du dictionnaire des idées reçues. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Enregistré par Christian. Dictionnaire des idées reçues de Gustave Flaubert. Lettre M. Macadam a supprimé les révolutions, plus moyen de faire des barricades. Est néanmoins bien incommode. Macaroni doit se servir avec les doigts quand il est à l'italienne. Machiavel ne pas l'avoir lu, mais le regarder comme un scélérat. Machiavélisme mot qu'on ne doit prononcer qu'en frémissant. Macintosh philosophe écossais, l'inventeur du caoutchouc. Maestro mot italien qui veut dire pianiste. Magie, s'en moquer. Magistrature, belle carrière pour se marier. Magistrat tous pédérastes. Magnétisme, joli sujet de conversation et qui sert à faire des femmes. Maillot, très excitant. Main, avoir une belle main, c'est écrire bien. Mère de village. Toujours ridicule. Se croit insulté quand on l'appelle échevin. Major. Ne se trouve plus que dans les tables d'hôtes. Malade. Pour remonter le moral de malade, rire de son affection et nier ses souffrances. Maladie des nerfs. Toujours des grimaces. Mal de mer. Pour ne pas l'éprouver, il suffit de penser à autre chose. Malédiction. Toujours donné par un père. Malthus. L'infâme Malthus. Mameluc. Ancien peuple de l'Orient, Égypte. Mandoline.
indispensable pour séduire les Espagnols. Manteau. Toujours couleur de muraille pour les équipées galantes. Marbre. Toute statue est en marbre de Paros. Marseillais. Tous gens d'esprit. Martyr. Tous les premiers chrétiens l'ont été. Masque. Donne de l'esprit. Matelas. Plus il est dur, plus il est hygiénique. Matérialisme. Prononcez ce mot avec horreur en appuyant chaque syllabe. Mathématiques. Dessèche le cœur. Matinale. L'être, preuve de moralité. Si l'on se couche à 4 heures du matin et qu'on se lève à 8, on est paresseux. Mais si l'on se met au lit à 9 heures du soir pour en sortir le lendemain à 5, on est actif. Maxime. Jamais neuve, mais toujours consolante. Mazarinade. Les mépriser. Inutile d'en connaître une seule. Mécanique. Partie inférieure des mathématiques. Médaille. On n'en faisait que dans l'Antiquité. Médecine. Sans manquer quand on se porte bien. Mélancolie. Signe de distinction du cœur et d'élévation de l'esprit. Mélodrame. Moins immoraux que les drames. Melon. Joli sujet de conversation à table. Est-ce un légume? Est-ce un fruit? Les Anglais les mangent au dessert, ce qui étonne. Mémoire. Se plaindre de la sienne et même se vanter de n'en point avoir. Mais rugir si on vous dit que vous n'avez pas de jugement. Ménage. En parler toujours avec respect. Mendicité. Devrait être interdite et ne l'est jamais. Méphistophélique. Doit se dire de tout rire amer. Mère. N'a pas de fond. Image de l'infini. Donne de grandes pensées. Au bord de la mer, il faut toujours avoir une longue vue. Quand on la contemple, toujours dire « Que d'eau, que d'eau !» Mercure. Tue la maladie et le malade. Méridionaux. Lait. Tous poètes. Message. Plus noble que l'être. Métallurgie. Très chic. Métamorphose. Rire du temps où on y croyait. Ovide en est l'inventeur. Métaphore. Il y en a toujours trop dans le style. Métaphysique. En rire. C'est une preuve d'esprit supérieur. Méthode. Ne sert à rien. Mexique. La guerre du Mexique est la plus grande pensée du règne. Rouer. Midi. Cuisine du. Toujours à l'ail. Tenez contre. Ministre. Dernier terme de la gloire humaine. Minuit. Limite du bonheur et des plaisirs honnêtes. Tout ce qu'on fait au-delà est immoral. Minute. On ne se doute pas comme c'est long, une minute. Missionnaires. Sont tous mangés ou crucifiés. Mobilier. Tout craindre pour son mobilier. Moineau, fils de moine. Monarchie. La monarchie constitutionnelle est la meilleure des républiques. Monopole. Tonner contre. Monstre. On n'en voit plus. Montre. N'est bonne que si elle vient de Genève. Dans les féeries, quand un personnage tire la sienne, ça doit être un oignon. Cette plaisanterie est infaillible. Votre montre va-t-elle bien? Elle règle le soleil. Mosaïque. Le secret en est perdu. Mouchard. Tous de la police. Mouche. Puer abigué mouscas. Moule. Toujours indigeste. Moulin. Fait bien dans un paysage. Moustache.
donne l'air martial. Moustique, plus dangereux que n'importe quelle bête féroce. Moutarde, il n'y a de bonne moutarde qu'à Dijon. Ruine l'estomac. Muscles, les muscles des hommes forts sont toujours en acier. Musée, de Versailles, retrace les hauts faits de la gloire nationale. Belle idée de Louis-Philippe. Du Louvre, à éviter pour les jeunes filles. Dupuytren, très utile à montrer aux jeunes gens. Musicien. Le propre du véritable musicien, c'est de ne composer aucune musique, de ne jouer d'aucun instrument et de mépriser les virtuoses. Musique. Fait penser à un tas de choses. Adoucit les mœurs. Exemple, la Marseillaise. Fin de la lettre M. Lettre N du dictionnaire des idées reçues. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Enregistré par Christine. Dictionnaire des idées reçues de Gustave Flaubert. Lettre N. Nacelle. Tout batelet qui porte une femme. Viens dans ma nacelle. Nain. Raconter l'histoire du général Tom Pouce, et si on lui a serré la main, le dire avec orgueil. Naples. Si vous causez avec des savants, dire Parthénope. Voir Naples et mourir. Voir Yvetot. Narine, relever, signe de lubricité. Nature, que c'est beau la nature. À dire chaque fois qu'on se trouve à la campagne. Navigateur, toujours hardi. Navire, on ne les construit bien qu'à Bayonne. Nectar, le confondre avec l'ambroisie. Nègre. Il faut parler nègre pour se faire comprendre d'un étranger, quelle que soit sa nationalité. S'emploie aussi dans le style télégraphique. Nègre. S'étonner que leur salive soit blanche et de ce qu'ils parlent français. Négresse. Plus chaude que les blanches, voire brune et blonde. Néologisme. La perte de la langue française. Nerveux. Se dit à chaque fois qu'on ne comprend rien à une maladie. Cette explication satisfait l'auditeur. Noblesse. La mépriser et l'envier. Nœud gordien. À rapport à l'Antiquité. Manière des anciens de nouer leurs cravates. Noir. Toujours suivi d'ébène. Comme un jet. G-E-A-I. Pour jet. J-A-I-S. Normand. Croire qu'il prononce des havresacs. Et les blaguer sur le bonnet de coton. Notaire. Maintenant, ne pacifier. Nourriture. Toujours saine et abondante dans les collèges. Numismatique. À rapport aux hautes sciences. Inspire un immense respect. Fin de la lettre N. Lettre O du Dictionnaire des idées reçues. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur
LibriVox.org. Enregistré par Christian. Dictionnaire des idées reçues de Gustave Flaubert. Lettre O. Oasis. Auberge dans le désert. Obscénité. Tous les mots scientifiques dérivés du grec ou du latin cachent une obscénité. Obus. Servent à faire des pendules et des encriers. Octogénaire. Se dit de tout vieillard. Octroi. On doit le frauder, voire douane. Odalisque. Toutes les femmes de l'Orient sont des odalisques, voire bayadères. Odéon. Plaisanterie sur son éloignement. Odeur des pieds. Signe de santé. Œuf. Point de départ pour une dissertation philosophique sur la genèse des êtres. Offenbach. Dès qu'on entend son nom, il faut fermer deux doigts de la main droite pour se préserver du mauvais œil. Très parisien, bien porté. Oiseau. Désirer en être un et dire en soupirant « Ah, des ailes, des ailes !» marque une âme poétique. Oméga. Deuxième lettre de l'alphabet grec, puisqu'on dit toujours l'alpha et l'oméga. Omnibus. On n'y trouve jamais de place. Ont été inventés par Louis XIV. Moi, monsieur, j'ai connu les tricycles qui n'avaient que trois roues. Opéra. Coulisses de l'opéra. Paradis de Mahomet sur la terre. Optimiste. Équivalent d'imbécile. Oraison. Tout discours de Bossuet. Orchestre. Image de la société. Chacun fait sa partie et il y a un chef. Orchite. Maladie de monsieur. Ordre. L'ordre. Que de crimes on commet en ton nom. Voir liberté. Oreiller. Ne jamais s'en servir, ça rend bossu. Orfèvre. Toujours l'appeler Monsieur Josse. Orgue. Élève l'âme vers Dieu. Orientaliste. Homme qui a beaucoup voyagé. Original. Rire de tout ce qui est original, le haïr, le bafouer et l'exterminer si l'on peut. Orthographe. Y croire comme aux mathématiques. N'est pas nécessaire quand on a du style. Ours. S'appelle généralement Martin. Citez l'anecdote de l'invalide qui, voyant une montre tomber dans sa fosse, y est descendu et a été dévoré. Ouvrier. Toujours honnête quand il ne fait pas d'émeute. Fin de la lettre O. Lettre P du dictionnaire des idées reçues. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Enregistré par Christine. Dictionnaire des idées reçues de Gustave Flaubert. Lettre P. Paganini. N'accordait jamais son violon, célèbre par la longueur de ses doigts. Pain. On ne sait pas toutes les saletés qu'il y a dans le pain. Palladium. Forteresse de l'Antiquité. Palmier. Donne de la couleur locale. Palmyre. Une reine d'Égypte, des ruines, on ne sait pas. Panthéisme. Tonner contre. Absurde. Paradoxe. Se dit toujours sur le boulevard des Italiens entre deux bouffées de cigarettes. Parallèle. On ne doit choisir qu'entre les suivants. César et Pompée, Horace et Virgile, Voltaire et Rousseau, Napoléon et Charlemagne,
Goethe et Schiller, Bayard et MacMahon. Paraphe. Plus il est compliqué, plus il est beau. Parents. Toujours désagréables. Cachez ceux qui ne sont pas riches. Paris. La grande prostituée. Paradis des femmes, enfer des chevaux. Parrain. Toujours le père du filleul. Parti. Sont honteuses pour les uns, naturelles pour les autres. Pauvre. S'en occuper tient lieu de toutes les vertus. Paysage de peintre. Toujours des plats d'épinards. Pédantisme. Doit être bafoué, si ce n'est quand il s'applique à des choses légères. Pédérastie. Maladie dont tous les hommes sont affectés à un certain âge. Peinture sur verre. Le secret en est perdu. Pélican. Se perce les flancs pour nourrir ses petits. Emblème du père de famille. Pensée. Pénible. Les choses qui nous y forcent sont généralement délaissées. Pensionnat. Dite boarding school, quand c'est un pensionnat de jeunes filles. Permuter. Le seul verbe conjugué par les militaires. Pérou. Pays où tout est en or. Peur. Donne des ailes. Phaéton. Inventeur des voitures de ce nom. Phénix. Beau nom pour une compagnie d'assurance contre l'incendie. Philippe d'Orléans. Égalité. Tenez contre. Encore une des causes de la Révolution. A commis tous les crimes de cette époque néfaste. Philosophie. Toujours en ricaner. Photographie. Détrônera la peinture, voire daguerréotype. Piano. Indispensable dans un salon. Pigeon. Ne doit se manger qu'avec des petits pois. Pipe. Pas comme il faut, sauf au bain de mer. Pitié. Toujours sans garder. Place. Toujours en demander une. Planète. Toute découverte par Monsieur Le Verrier. Plante. Guérit toujours les parties du corps humain auxquelles elle ressemble. Plique polonaise. Si on coupe les cheveux, il saigne. Poésie, là. Est tout à fait inutile, passé de mode. Poète, synonyme noble de nigaud, rêveur. Police, a toujours tort. Ponsard, seul poète qui ait eu du bon sens. Popilius, inventeur d'une espèce de cercle. Portefeuille. En avoir un sous le bras donne l'air d'un ministre. Port royal. Sujet de conversation très bien porté. Pourpre. Mot plus noble que rouge. Pradon. Ne pas lui pardonner d'avoir été l'émule de Racine. Pragmatique sanction. On ne sait pas ce que c'est. Pratique. Supérieur à la théorie. Préoccupation. Est d'autant plus vive qu'étant profondément absorbé, on reste immobile.
prêtres. On devrait les châtrer. Couchent avec leurs bonnes et en ont des enfants qu'ils appellent leurs neveux. C'est égal. Il y en a de bons tout de même. Priapisme. Culte de l'Antiquité. Principe. Toujours indiscutable. On ne peut en dire ni la nature ni le nombre, n'importe. Sont sacrés. Professeur. Toujours savant. Progrès. Toujours malentendu et trop hâtif. Promenade. Toujours faire une promenade après dîner, ça facilite la digestion. Propriétaire. Les humains se divisent en deux classes, les propriétaires et les locataires. Propriété. Une des bases de la société, plus sacrée que la religion. Providence. Que deviendrons-nous sans elle ? Prose. Plus facile à faire que les vers. Pruneau. Tienne le ventre libre. Publicité. Source de fortune. Pucelle. Ne s'emploie que pour Jeanne d'Arc et avec d'Orléans. Pudeur. Le plus bel ornement de la femme. Ponche. Convient à une soirée de garçon. Source de délire. Éteindre les lumières quand on l'allume. Et ça produit des flammes fantastiques. Pyramide. Ouvrage inutile. Fin de la lettre P. Lettres Q et R du dictionnaire des idées reçues. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Enregistré par Alexandre. Dictionnaire des idées reçues de Gustave Flaubert. Lettres Q et R. Quadrature du cercle. On ne sait pas ce que c'est, mais il faut lever les épaules quand on en parle. Question. La poser, c'est la résoudre. Racine. Polisson. Radeau. Toujours de la méduse. Radicalisme. D'autant plus dangereux qu'il est latent. La République nous mène au radicalisme. Ramoneur. Hirondelle de l'hiver. Rate. Autrefois, on l'enlevait aux coureurs. Râtelier, troisième dentition, prendre garde de la vallée en dormant. Reconnaissance, n'a pas besoin d'être exprimée. Religion, là, fait partie des bases de la société. Est nécessaire pour le peuple, cependant, pas trop n'en faut. La religion de nos pères doit se dire avec onction. Républicain, les républicains ne sont pas tous des voleurs, mais les voleurs sont tous républicains. Restaurant. On doit toujours y demander les mets qu'on ne mange pas habituellement chez soi. Quand on est embarrassé, il suffit de choisir les plats que l'on sert aux voisins. Rêvasserie. Les idées élevées qu'on ne comprend pas. Réveillon. C'est le boudin qui constitue le réveillon. Richesse. Tient lieu de tout, même de considération. Rime. Ne s'accorde jamais avec la raison. Rince-bouche, signe de richesse dans une maison. Rire, toujours homérique. Robe, inspire le respect. Romance, le chanteur de romance plaît aux dames. Roman, pervertissent les masses, sont moins moraux en feuilleton qu'en volume. Seuls les romans historiques peuvent être tolérés parce qu'ils enseignent l'histoire. Il y a des romans écrits avec la pointe d'un scalpel, d'autres qui reposent sur la pointe d'une aiguille. Ronsard, ridicule avec ses mots grecs et latins. Rousseau, croire que Gigi Rousseau et J.B. Rousseau sont les deux frères comme l'étaient les deux Corneilles. Rousse,
voire blonde, brune et négresse. Ruines font rêver et donnent de la poésie à un paysage. Fin des lettres Q et R. Enregistré par Alexandre, enkerly.wordpress.com. Lettre S du dictionnaire des idées reçues. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Enregistré par Claude Covofarchi. Dictionnaire des idées reçues de Gustave Flaubert. Lettre S. Sabot. Un homme riche qui a eu des commencements difficiles est toujours venu à Paris en sabots. Sabre. Les Français veulent être gouvernés par le sabre. Sacerdoce. L'art, la médecine, etc. sont des sacerdoces. Sacrilège. C'est un sacrilège d'abattre un arbre. Saigner. Se faire saigner au printemps. Saint-Barthélemy, vieille blague. Sainte-Beuve, le vendredi saint dînait exclusivement de charcuterie. Sainte-Hélène, île connue par son rocher. Salière, la renversée porte malheur. Salon, faire le. Début littéraire qui pose très bien son homme. Salutation. Toujours empressé. Santé. Trop de santé, cause de maladie. Saphique et adonique, vert, produit un excellent effet dans un article de littérature. Satrape. Homme riche et débauché. Saturnal. Fête du directoire. Savant. Les blagués, pour être savant, il ne faut que de la mémoire et du travail. Sbire s'emploie par les républicains farouches pour désigner les agents de police. Science. Un peu de science écarte de la religion et beaucoup y ramène. Scudérie. On doit le blaguer, sans savoir si c'était un homme ou une femme. Sénèque écrivait sur un pupitre d'or. Serpent, tous venimeux. Service, c'est rendre service aux enfants que de les caloter, aux animaux que de les battre, aux domestiques que de les chasser, aux malfaiteurs que de les punir. Séville, célèbre endroit pour son barbier, voir Séville et mourir, voir Naples. Site, endroit pour faire des vers. Société, ses ennemis, ce qui cause sa perte. Sombreuil, mademoiselle de, rappeler le verre de sang. Sommeil, épaissit le sang. Soufflet, ne jamais s'en servir. Somnambule, se promène la nuit sur la crête des toits. Souper de la régence. On y dépensait encore plus d'esprit que de champagne. Soupir. Doit s'exhaler près d'une femme. Spiritualisme. Le meilleur système de philosophie. Stoïcisme est impossible. Stuart Marie. S'apitoyer sur son sort. Suffrage universel, dernier terme de la science politique. Suicide, preuve de lâcheté. Sybarite, tenez contre. Syphilis, plus ou moins, tout le monde en est affecté. Fin de la lettre S.
Lettre T du dictionnaire des idées reçues. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Enregistré par Claude Covofarchi. Dictionnaire des idées reçues de Gustave Flaubert. Lettre T. Tabac. Celui de la régie ne vaut pas celui de contrebande. Le prisé convient à l'homme de cabinet. Cause de toutes les maladies du cerveau et de la moelle épinière. Tabellion. Plus flatteur que notaire. Talleyrand. Prince de. S'indigner contre. Tartane. Viens dans ma tartane, belle grecque à l'œil noir. Romance. Taupe. Aveugle comme une taupe, et cependant elle a des yeux. Taureau. Le père du veau, le bœuf, n'est que l'oncle. Témoin. Il faut toujours refuser d'être témoin en justice. On ne sait pas où ça peut mener. Temps. Éternel sujet de conversation, cause universelle des maladies, toujours sans plaindre. Terre. Dire les quatre coins de la terre, puisqu'elle est ronde. Thème. Au collège, prouve l'application, comme la version prouve l'intelligence. Mais dans le monde, il faut rire des forts anthèmes. Toilette, des dames, trouble l'imagination. Tolérance, maison de, n'est pas celle où l'on a des opinions tolérantes. Tour, indispensable à avoir dans son grenier à la campagne pour les jours de pluie. Transpiration des pieds, signe de santé. 13. Éviter d'être très à table, ça porte malheur. Les esprits forts ne devront jamais manquer de plaisanter. Qu'est-ce que ça fait? Je mangerai pour deux. Ou bien, s'il y a des dames, de demander si l'une d'elles n'est pas enceinte. Troubadour. Beau sujet de pendule. Fin de la lettre T. Lettre U à Y du dictionnaire des idées reçues. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Enregistré par Aldor. Dictionnaire des idées reçues de Gustave Flaubert. Lettre U à Y. Ukase. Appeler Ukase tout décret autoritaire, ça vexe le gouvernement. Université. Alma mater. Usum. Ad. Ad usum. Locution latine qui fait bien dans la phrase ad usum Delphini. Devra toujours s'employer en parlant d'une femme appelée Delphine. Vaccine. Ne fréquenter que des personnes vaccinées. Valse. S'indigner contre. Danse lascive et impure qui ne devrait être dansée que par les vieilles femmes. Veiller. Celle de la campagne, son moral. Velours. Sur les habits, distinction et richesse. Vente. Vendre et acheter, but de la vie. Ventre. Dire abdomen quand il y a des dames. Véresse. On ne lui a pas encore pardonné. Vieillard. À propos d'une inondation, d'un orage, etc., les vieillards du pays ne se rappellent jamais en avoir vu un de semblable. Vin. Sujet de conversation entre hommes. Le meilleur est le Bordeaux, puisque les médecins l'ordonnent.
plus il est mauvais, plus il est naturel. Visage, miroir de l'âme. Alors il y a des gens qui ont l'âme bien laide. Vizir, tremble à la vue d'un cordon. Voisin, tâchez de se faire rendre par eux des services sans qu'il en coûte rien. Voiture, plus commode d'en louer une que d'en posséder. De cette manière, on n'a pas le tracas des domestiques, ni des chevaux qui sont toujours malades. Voltaire, célèbre par son rictus épouvantable. Science superficielle. Voyage, de l'atrophier rapidement. Voyageur, toujours intrépide. Wagner, ricaner quand on entend son nom et faire des plaisanteries sur la musique de l'avenir. Yvetot, voir Yvetot et mourir. Voir Naples et Séville. Fin des lettres U à Y. Fin du dictionnaire des idées reçues de Gustave Flaubert. Enregistré par Aldor.